Isi Abirta keme amar जीवन adawai nangli tum kiso dep atumaphan panong pilo. Amar जीवन adawai kichupen lahaya kiso pen jok ponji. Kiso keme ponji lake diabetes, gastric, piles, blood pressure, pokso, pokkang, rikeng kiso, keng katimi, fuarlo kachorot, an kicho thekhe, barpi dam nodak, arlo sumaratum akiso lahai huya kiso pen me ponji. Lapen si nangli kenangji pulote hem totlun pen nangli long ekji kahumbri nangji lake 70026555078 First class contractor butor parik towar kasimar kisai oyajok hithi rui petlang ta chetharla Pini ni pioneer cap chukela sanglang ke hat RCC bridge along pen mera bhiti daithor an ke papla pet mini highway kasemar ke sai oyajok hichi rui ni vet si ingje thang anpin Nilip constituency ke parlo chukela koilamati panjala pen inglong arlok arat akinangji ason ilitum kache toidun local MSC lapen MLA atum inglong arat akar I nang chinisi towar dolong me langta sarkar pen ke nangkipi nang pachingbarsi nang pi bomlo Kelonga son anke longlo bonta ke claim atum atheke contractor atum amena atangka ke pahin ke omuchot nangji pupen arlong koson siki pivek nangjima pipe arkatra atheke oil ko an siki pinangjima pipesi ningkan potrok nangkele du nangji adim hithi ruini vet pen jongsi hingnola polote humatlo atai ilitum inglong arat towar ke me kupu anajak ke dingdun longko Non lom sanglang ke hat RCC bridge along pen hadai thor an towar nang semar pi bomlo inglong arat ke towar ke mete roi dun long po pusi ning chepathe bomlo bonta putor parik amena ale kachema thalok ajok hithi ruini petsi towar ingje thai lasi local MSC lapen MLA lapen engineer atum lapen nilip mondor committee atum adim an pale damra kasemar ke pamethu muchot ji aphan than pachini dun te misenji pusi rong arat chuning ridun News Tech Support TK News